Ridi Sudum Sanskritik Boddo Shilpi Gosthir pokkottun poille mui gyani porom pujjo sroddheyo Bonobhantere ju janangor, aro ju janangor tar sisyo mondoligunore. Sroddheyo Dhormotissyo Bhantere ju janangor. Tar ashirbade Ridi Sudum Sanskritik Boddo Shilpi Gosthir Lumbini Bono Sadhona Puror uddoge porpor dibe dhormiyo ganor album bair gora oye. Ebaro goda pittimit poran bola manuchunor suk o mongol obatte dhormer pode jei name dhormiyo ganor album pogodang gottong jer. Ei dhormiyo ganor album-o pogodang goribatte kritoggota janiyon Babu Bihari Ranjan Chakma, sodosyo, Parbotto Jela Porishod, Rangamati. Punno hamot akkoye Babu Subhasis Chakma, Dhaka. Babu Komol Chakma, Bangla Vision, Dhaka. Babu Pannalal Barua, Babu Bhairab Chandra Karbari o Babu Durgeshwar Chakma. Sarbik tottobodane elo Babu Ashis Chakma. Video o editing gocche Babu Jimit Chakma, Sudipto. Aro sohojogita gocchon Onumoy Chakma o Onil Chakma. Ei dhormiyo ganor album-o senei hono manuj jodi dhormer pode eje, salen ama procharan sartok obo. Sejendi bek poran bola unor suge thadok, Bhogobanottun iyen bor magongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Aoj guri tore lagot pebar bojor. Tobar